Milu pun sing. Nih, orang gulut nih. Buka. Mau bukan kita mau bayar. Di buahnya gung rai ngenang lagu. Beli sing nyidang sirep, belum. Tos ngalas benen. Ih, nyam ci ben. Jan, kita kene ngaku kalkulator. Kadang ikan Soekarno. Soekarno kengken sing ada nen pengayah gelem mulai hujan. Pernah tuh kecil sakit makanya. Pintar san ki dingap. Pernah megendeng ki mati cang nyak ngayah kamu. Megendeng hujan. Mamiu. Mamuet. Sing udah meh. Nempo jero mangku dalang dumbio. Sekaja-kaja. Banding ala jak YouTube. Weh, tuh, tuh, rekam. Milu pun sing. Nih, diulung. Orang gulut nih. Patung geplas, patung geplas. Palingan maan bansos cang mayah utang sing cang. Tapi luar biasa. Semeton titiang niki astungkara. Hujan. Nah, mau bayar honor, mau bayar masih. Sing dadi kéto. Hujan adalah pertanda kesuburan astungkara semeton titiang niki ring Payogan subur makmur, tidak kurang apapun. Oh, nak pas tuh. Pangruwat critane. Monto kan, angon watangané. Jero Mangku Dalang Dogyor memang luar biasa. Ini nak raga aja. Raga berpikir. Langki ditu, pepayas ditu, lencah ditu. Aduh, besik wong, besik pemedek, besik sulinggih. Pemedek ajak 16 mererot, terpaksa ke sulinggih lah. Pak, salah. Niki niki tongos. Mbak lu, daripada ngejar sisin durungin, ngilang jebosan yang memantra ngucap. Nah, saudara nyidang hari mangkin, boleh ngayah kita dikirim ke Dalem Payogan, sangkaning Payogan Ida Betara, astungkara hujan turun, astungkara belus pun menanti. Silakan para YouTuber untuk melindungi HP-nya. Langsung. Ilmunya aja boleh, nyén balikan. Ugun pilkada ini, pas kampanye rame saja, pas pemilihan cek sing ada jelema. Mengujang nasib adanya tuh. Nak nasib tuh sing dadi benar, sing dadi ben mikirin. Ada nak ulian giat megaé sing ada apa. Ada nak pules cuma habang pipis. Lekad hidup mati manusia sudah ada yang menentukan, kita tinggal bagaimana menjalani proses kehidupan menuju kesuksesan. Biar Tuhan yang mencatat semua karma kita berdasarkan karma baik dan karma buruk kita. Makanya di dalam ya, dugyo san bunga nikang. Engkén idup iragané melajahin lebeng ajak melajahin matah. Bakal ada gelar sanga lebeng matah. Iraga nah sebenarnya jelema belebeng. Hadi proses dari proses pengompoan yang luar biasa. Matahné kéngkén tetep iraga sing ilang, sing ngidang ngelidin ané madan jelék. Nah, ngelahké jelék. Ngawan koné luung, tengepot koné jelék. Koné. Ibu bapiné oyo aja penekan. Yén né jelék, ibu bapiné oyongan, nah, kéné yang milu menék. Né koné anggon makoncéng, né anggon ngajeng. Lima bakti bareng-bareng. Bareng-bareng tuh. Makanya di dunia ini tidak ada baik dan buruk, yang ada adalah dua bineda, dua yang berbeda, tetapi tetap berjalan bersamaan, berjalan berjalan untuk mewujudkan masyarakat sejahtera. Hujan semakin deras, astungkara pajang mulai dibuka. Mau ubah, kita mau bayar. Belas. Tuh, Betara. Rang, rang. Hitung 10, hitung 10. Sembilan. Delapan. Wah, ini sumpah tuh. Sumpah aku saji. Nah, hujan, nah, hujan, nah, sing iraga, kalau urusan Ida Betara, Ida Betara, mau pakaian hujan, hujan. Ida Betara. Nah, mungkin salah nih. Déwa genep cang urusan. 2029 maju, ya tuh, makan di mana, kéweh. Nah, maju ka DPD kayakné, pang semeton ini di apa adané kita dukung DPD maksudnya, sing DPD RI, DPT DN gitu maksudnya. Gampang tuh. Iya tuh. Nih lah nyamui kaki, pang ada ajak pas ngalan benyah bumi ini kaki. Kaki. Ih, oh bener sing maksud ini lah ngono. Tapi aman gitu kena. Kena sakti boleh. Nya itu. Nah, tenang, tenang. No drama. No drama. No drama. Because this is Calonarang. No drama, ya. Oke. This is Calonarang perform is the liak, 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 liak. Ih, mau gambar? Jagi nak pesu di ditu. Oh, ditu. Sing maan mai ngelah mati ya. Mai. Oh, benar, benar. Lagi bansos belum masuk. Arah ke jangan lah satu. Arah jangan lah. Mati, mati, mati. Lan gagabah. Galah suba semeng. Apa suud? Matiang sencang dini né. Lén uyak ujan. Sing uyak ujan, né bejelema betara, dadi betara itu répot. Ini ya. Musim nang nagih ujan, musim ujan nagih nang. Terus gue harus bilang wow itu. Ade Om Swastiastu, sareng sami. Ini nak kuatak nyonya. Wih, aing mah. Hello, is a fire, fire, fire. Is mokulus. Om Swastiastu, sareng sami. Para penabuh, bapak-bapak, ibu-ibu, damuh Ratu Ida Betara ring Pura Dalem Payogan. Payogan. Jalan main bypass. Bypass. Pas aja. Sah cie. Bahasa Inggris tuh. Né banyak mapaping ngejalan. Nah, itu ngigal rumah ci kebu kan. Wak bumi patuh. Jangan melaksanakan empat pilar kebangsaan. Apa? Satu, Pancasila berdasarkan ketuhanan yang Maha Esa. Pas. Dua, undang-undang. Makanya nekang jero mangku dalang juga untuk mengundang para liak yang ada. Tiga, Bhinneka Tunggal Ika, biar kita berbeda, tetapi kita sama bakti kepada Ida Betara yang melinggih di Dalem Payogan. Suba pasti. Empat, empat, cinta tanah air NKRI, makanya nyanyar ke isin jalan. Tanah air itu. Dija ada ngigel di Tabanan lewat Kuala Lumpur di Kurang kan, kan? Ada ya. Men Kuala Lumpur kan, oh, kayak ngeranu. Ini anyut kuburan yang itu mah. Tadi ya. Longsor. Karena banjir, eh. Oh, barong ini gini kan, nih. Barong ane mang, kadang mang bantuan barong lah nih. Betagih kan tapel. Dadi calon gagal. Mun saja cang punya 80 dalam bentuk pungulan barong tuh, ke 14 man suara sing tagih tapel ini. Mangkule semangat jadi paling, "Huh, mana ini betara kok hilang, kok hilang?" Tuh, weci jelema madan sing ikhlas, yén suba mapunia sing Nak puri dalam pilkada kan transaksional. Aduh. Men raga ke pura ngaturang bakti tuh sing ikhlas tuh. Ikhlas. Mun bungut siapa mantran kini kamu? Aduh, Betara Betari sané malingga malilih riki ring ajeng ledang, mangda raga nemuang karahayuan. Umur genep kita ki. Yén ikhlas oyongan ya tuh Betara, saya serahkan kepadamu apapun yang terjadi, terjadilah. Kemudian magenep tunas. Mula ya nak muspa kan ada anaknya nak muspa. Tapi kan sing ikhlas. Oh, yén suba mapanagih sing ikhlas. Sing ikhlas yén nak muspa tuh cakupang 500 tentang aturan sama pangubakti. Urusan ratu mau pica. Asal beci misi ke pura nyakupang lima. Ratu pakulun paduka Betara. Mogi titiang polih pamargi sané becik. Mogi titiang polih sunar galang. Ketempin bunga-bunga. Ratu Betara manggi sami keluarga tiang itu sing mabakti adané. Apa adané? Curhat. Apa banyak nang ya nih? Hebat. Sendang boten kéné né ngoyong sendang. Ini ngoyong aja ini belus. Sing benang tuh tulis nak eh. Bo man niki seujan tuh artiné nak pica. Apa kedengki? Oh, pica. Ah, sangkal. Oh, nyamane anyut tuh liunan, ujan tuh liunan pica. Nawang apa sih lemone? Tuh, yén tuh bencana adané tuh. Apa beda bencana ajak pica? Yén pica totoneng berkah. Berkah. Aw. Yén bencana musibah. Musibah. Bukannya Aceh bah aja. Aceh sing di Musi, di Aceh bah. Kéweh moto. Sing ada moto kéweh jak jelema, jak bedogol mah kéweh moto. Tuh bedogol di pempat ngaturin di permen, teh mesaut. Teh orang terima kasih. Dah. Kok kan aku ngomong keyakinan. Yakin jak betara di bedogol? Yakin. Yakin? Yakin. Menunggu toblok truk, yang bisa toblok truk bedogol. Berarti cén lebih sakti bedogol kan truk eh. Tuh kempur jak moto mo. Kempur jak moto, ben lebih lengah tuh. Kempur jak moto. Ilmu siguk, yén bo nak murin gugu gitu nah. Toleh, toleh, toleh nah ini. Jadi cang orin ki gugu jam 12, tunjal ibu kamu. Yén bo ada cucu murin gugu. Kan jelema tuh. Ada nak makita nunjal ibu secara ci ya. Yé, balang sangit itu. Ini ngajak ulat singat main ini. Wah, seneng mulih ya. Halo, ini ngayah bes. Wah, seneng mulih ya. Wah, ya sing makita ngigal seneng mulih iki, boy. Ten kini ngalem balang penebukan. Oh, balang penebukan. Kene pejenang nih. Ini balang penebukan. Ada aja balang kene nebuk, nah nebuk. Balang penebuk tuh. Nih pejenang. Nih buat kehujanan, Ben. Nih buat kehujanan. Nanti bisa hujan. Iya, ulung uli dhuwur. Cuma jangan ulung dhuwur, diulung ulung ya, sing hujan adane. Apa? Pocong. Tersangka ada tuh. Apa? Tuduhan. Nih, belawan jadi kayu sotong. Atos ngalas benen. Ih, nyam ci ben. Jan? Jak masuk. Asan sing asing cang nepuk engki nyol, jak milah cang nepuk engki jol, jak asane. Di orang asing sing orang Bali. Em lali ke Merajapati. Em lali Merajapati. Ada itu patung di muka Merajapati itu kene ngaku kalkulator. Raden Kikan Soekarno. Soekarno, Sang Suratmo. Sang Suratmo. Kok mah ganti ya, Kak? Awak nak mula adi. Cikau deh, cikau nih. Ling-ling, dia ngotonin panak kan, bengilan itu. Iki sendik won sipah iki. Sapa malu Ida Dane ini, Pak? Mumpung man pesu jani. Yen ane nyidang nerang jani Ida Betara sane malinggih ring toko Ida Sang Hyang Umbrella. Apa? Pajang. Oh, umbrella. Sapa malu Ida Dane? Sapa malu Ida Dane? Ida Dane, weh. Pamit, pamit dulu, pamit. Pamit, pamit. Tamu Ida Betara. Itu namanya, Sang. Ya, moto. Né jak ngoto kayu sotong. Tuh namanya. Kayu mesti kopek tuh. Ini tepal gaé, main. Nu ngalih gaé, main. Kéweh ngalih as-asan kompék, ya tolih, main. Eh, bro. Munyi ngayah aku, munyi ngayah, eh. Ini, ah, munyi ngayah. Sing, dah. Wah, wah. Iya, orang munyi ngayah. Ampun, Ibu, ah. Nih, munyi ngoyong sini. Sower, bro, eh. Urung si sower. Iya. Sower. Nah, ini lantarannya berdua terus bau apa adanya? Mulai bocor. Mbak, iya, ngajak Mbak ini. Oh, jak mabaris, kene mabaris, mabaris. Tuh, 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 anggon pelalian. Ci mabaris, ci mabaris kaki si duri, wak tua si duri. Bonyo ngai kelompok seni ini penonton ini. Apa? Ngai seka. Seka. Kebesik bilang. Nek si duri paling dua muncul bubar, bubar. Mau kena mulih, mulih aja lah. Baru cang aja yang mulih. Wah! Gerubuk. Ini sebenarnya mau pentas apa geladi? Oh, geladi. Nak alam adané kénkén ci nak cuaca biasa tuh. Dini, dini, dini laku, dini laku sambil motor. Iya, dia lo gitu ngalih gaé tuh. Main dini laku. Ada ya. Tadi sing kénkén sing ada nén pengayah gelem mulian ngujang. Bener tuh, kecuali sakit makanya. Pinter san ki dingap. Gan lon ninggal di Karangasem ujanan ujang ki bi ke dokter. Tuh ulian kondisi mula sing luwung. Tang bungut tuh naik. Ada sing pengayah tuh karena ujanan koné gelem ilmu ngayah, ngayah fokus karena raga memikirkan gelem tuh maka gelem. Apa yang kau pikirkan maka itulah yang akan terjadi. Tawang ci tuh artiné. Sugesti. Sugesti makanya baca buku di Secret. Tuh main ngotong buku né biasa mula selontar. Wis, sombong kita malang penepukan itu. Ting nanya sing gelem di suwut né biasa ke dokter, Bu. Kan bu banget pica mara zaman tano tuh. Tulis jenang lengap. Iya. Bengkeng ci gelem kene jenang né kuning, wé atin ci kaput nyali né. Kene jenang ci pait mekilit. Daripada ci manis keran semut. Ci yo semut mara gagal. Gagal, gagal. Cang sebenarnya nak bu yakin ugan tuh, wéh lagu cang suruh Bali viral. Semut, semut. Makanya cang iban cang di wakil, jeg pemilihan semengan jeg kalah. Kene, kene, kene. Manis semengan gaenang lagu jak uli Jembrana tuh. Mister Rayang, Mister Rayang. Rayang. Suwedang Bali berjuang. Sakit kena. Dan kuane gunggut rai ngenang lagu. Beli sing nyidang sirep, lo jadi sirep. Ketelun cang sing pules-pules gara-gara lagu tuh. Makanya jangan kalau jangan. Tuh, baci ngabok, ngabok, ngabok abad beserem. Langsung. Konen mapilih telepon sing angkat, eh. Sebenarnya ya sing kalah, geus tutup ki. Iya. Cuma kurang suara. Nyangket bungut sih. Sing ingat-ingat cang terus mangku mati yang kena sih. Do keras-keras gitu. Mati nyamo demen ating cie. Penting aja bersaing dunia hiburan. Yén cang mati sing ada nak magending, ki mati cang nyak ngayah kemong. Magending ujang. Mamiu. Mamué. Iki sedikit dedengkik-dengkik, dedengkik-dengkik, oh, petang ini. Petang bersemangat aja. Mamué Narendra. Sing tangi barang. Nyén. Keren, Bro. Itu bukan sotong aja ngono. Bagaimana ada tiga? Sing ada tiga. Mulai kapan ate nah? Nah, nang ujang. Kepot itu bungut eh. Bagaimana ada tiga kaki? Dah sih. Teko aja ke Ceko nah. Udah. Kremasi kan. Nyen bungut-bungut teng kaki eh. Ci, wow. Mangku nih. Dah gitu Betara dah dibungutan. Wah, udah ngawang-ngawang ngomong. Ida Betara Brahma di pohon di jam linggih. Bungut pohon. Kemut ya orang ki. Nu sing nganggo bungut pohon ya nih. Apa? Ida Betara Miyako, Ida Betara Hitachi, yang di kamar Ida Betara Miyabi. Ih, bang ngomong Miyabi. Ih, pengen. Senap aja kan yang genang ci kene nih, nah. Kene genang ci ketlon lah, langsung lebang-lebang nih. Oke. Akem kan. misi panas. Adi sing nak kéto. Jani ragané nak ngaturang ayah dah. Ngaturang ayah harus ikhlas. Ikhlas. Apa konsep yadnya? Ada ikhlas. Makanya jani ajak nyama dini di gumi Gianyar, apa di gumi pariwisata. Jelas. Apa yang menjadi daya tarik di gumi pariwisata Ubud dan sekitarnya tetap eksis? Budaya. Seni dan budaya, budaya yang adiluhung. Makanya budaya yang kita tanamkan di sini, maka tamu yang cinta budaya yang akan hadir. Sudah pasti. Hotél gaé liu, tamu cinta hotél teka. Kamar mudah hadep, tamu murahan teka. Nah, kan kapilih. Sing kapilih. Konyang ya pilih pan konyang man pemasukan. Yén konyang pilih, konyang man pemasukan. Yén konyang. Ané jelék-jelék mesti bareng masuk mai. Berarti pilih. Seleksi lah, pilih. Sangkalang alih ané berkualitas, jangan mencari kuantitas. Ngerti, Ci? Sing. Ngerti? Sing. Sing. Bang, bang, udah teras nak, aduh nak, iya lah terasnya kena manggutan, kena gitu. Teras orang mangku, udah orang teras, jak mangku, halus endi. Pungalan. Pungalan mangku. Cang masih kayak tuang aja mantana, Sam. Iya. Oh, mangku dia nih, rumah anu ka manjus, di ka masiram, manjus gitu. Masiram, sing, sing, pesucian. Masiram ora. Sing patut celeng di kloset. Adé, kén, kalau sing pén tepuk nanang segar. Hah? Nanang, eh. Papannya nak kaki tidak masuk bidang. Oh, mati. Aja aja. Saja, gua mati ke tahun 2020. Adi bebang cang nyam mungkin cidi, ya. Mati tahun 2020 nanang. Tahun nanang cang tahun 2009 mati. Gara-gara sakit asma mimbuh pikun. Pikun nih mati. Ada ya? Sap mangkiang. Nah, asmanya biasa nih. Nunget. Mati bapak. Tuh ratu udah ngopak malu nah sing mana longong kemoy. Mekedak basang jak kaki jak sengap pro jak timpal-timpal konyang ke kedagan. Tadi kedagan. Upload yang di Facebook itu po. Facebook. Saya sing di Facebook nih. Facebook bahasa Inggris tuh Facebook. Engko bomogi amor ngacin tio bapak kita cang jak limang tali nak demen bapak cang mati. Demen engken. Konyang kene yo. Eh, ulat singat. Nek kene itu artine turut berbelasungkawa. Sing yen nyidang ngetik jempol anu tuh madan emoji. Nyidang main le emoji, pipi emoji marada. Olahraga salurnya tuh. Kewah moto jak jelema ne. Agus Buntung kan sing mendukung Ciu kan. Batis sing tengah kene. Wah, maben apa wae? Mau tanam pipis sing lah gesto. Man. Yang kejadi sing mentik-mentik, oh. Nyen tanam. Apa? Bukan tanam tuh mati. Mati. Nah, sing mentik papan kilo. No. Tanam apa mentik? Papan ni kaki ke paling hebat. Nanang kaki kak anu cangkak masih itu. Iya kan bani ngantem betara lagi di pedarman kan. Ada ya? Serius lah. Ajak mebakti ke besakit. Unggah, puyung, ini yang betara. Eh, bojok, nak stroke tuh. Berarti dagang mapan kaki ya. Kaki, kalau pajak iyo kasal ke besakit, sing bani ngajak iyo. Jadi sing ini malu pedarman kaki kan di Pandai, di Batu Madak tembus. Jadi bisa. Ya ada gua ajak ke di Penataran Agung menek jadi kalau aku nih Penataran Agung tembus. Berarti dagang mapan kaki ya. Dagang. Tuni jang mabelanja di Alfamart tuh. Alfamart. Tuh, Bung Man, stroke. Ada tuh kitir tuh, lem tuh, sing kitir, ukur. Bukti pembayaran. Eh, ini baris pasang tuh kayak tuh belum lagi. Sing ada nak ulian nanya tuh gelem kan. Asal jiwa ikhlas nanya, sing gelem. Orang gelemone sing sedang gelak, sing mungkin nih. Orang nek cara tapuk dungu nih ngentuk-ngentuk nih. Makanya gagal, guys, nih gitu. Ci asal memunyi, ci jeg cerelegu, kita namplak. Sepet-sepet bungut ci ngomong. Nyangkal baktinin di pura. Matian anakmu kok sebelum. Yén cang kerauh mapan kaki. Nah. Yén to lantang ci. Ngecor kéné di matah gedéné. Orang yang muspa di merajan cuma di jalan tembus. Ada. Nak sanggah lucu aja kangin. Lo aja rumah lagi nak jalan dong menek hijau nih. Itu sih. Jalan tembus. Ini. Ini namanya kayak kain. Muspa malu muspa. Nyén nancak muspa. Munggah puyung. Kayak gitu tahu. Gitu tahu. Kéné sareng ki kéné. Si bang nyacat nak tua nomor satu, awang dia nyacat yang nyelik yang ngengkabang jelek nih. Nanang kaki cacat, ci kuren ci negak ci medem tuh kaya otang ini jahat. Udah jadi ya. Nyén. Kuren ya. Eh, awang ci nang kuren ya, eh. Né tau percis jenang né. Cek jelek. Mah, bungut tebal. Borang kan ini yang kuren dia ngajak dagang bubur kacang hijau, eh. Meli kacang hijau ketut tembung nak amah. Tapi kan agat kuren cang bungutné tebal. Iya. Ugan belabar tanggal 10 September, iya kan selamat. Iya. Usut bungutné digorong-gorong. Nu pakai kurangnya sariawan. Bla bla. Di Galungné perlu sih yang beli bed ya nah. Ada ya. Pelengkap bungut kuren yang misi lakar ketak misi. Lakar pomoh misi. Jeneng. Ya macam-macam. Luung kan ada kurenan jelek, kadang ada kurenan luung. Mara nganten. Lemo buda kali kurené jegég, pang kuariné ngajak hijau. Jegég itu baru umur hanya 25 tahun. Ridwan Kamil dia suwud cuma kurenan. Karena aura kasihnya berangkat naik Vespa. Apa? Naon? Vespa penegin di puncak di iklan. Beda kon apa? Itu aja benar aura kasih naik Vespa. Aku sing tawang jemput won. Jelema tua ketemu kok tanjung jangan sih biasanya. Tajan tuh, makanya yén ngalih kurenan jelek, mara metunangan jelek, bo nganten jelek, kanti ketua jelek, bo biasa nih, bo jelek. Ngalih kurenan jegég, bo tua, cekok bungutné. Bisa bakal ada yang mitra. Ujan di tua mara sucenan. Pangal penginjang ini kelano. Lu sangsot. Tawang apa sih? Mangku apa ini sih nawang? Pangal penginjang kelé. Bisa sing ku gitu. Harus lain caranya. Oke. Coba ngomong. Pangal pangijangné koné kelés tengenah sujenan. Pangal pangijangné koné kelés tengenah sujenan. Pangal Sing cocok. Pangal. Sing cocok. Ulang, ulang, ulang. Pangal pangijangné koné kelés sujenan. Ngenah pangal pangijangné koné kelés tengenah sujenan. Pangal. Sing cocok. Oke, carané. Di mangku harus. Dia di mangku. Mangku sih. Mau mangku biar cing ciantam kan pasti. Kan kita mangku. Terus aja itu kurenan cang jelek, kurenan cacat itu kurenan iya nah. Biar jelek kurenan cang itu pegawai di Pemda. Nah, nih, nah, saya. Nyén pegawai di Pemda. Ida Cokorda Haco, manggai pidan. Gua dari wakil gubernur. Ida Cokorda Haco itu orang paling sugih di Bali itu. Sukses kan? Puri kawan nih. Ida ngelah toko di jelas kata Subroto. Apa, apa? Haco Hardware tuh. Kasih Hardware. Belum, mencingak pernah, mau gagal. Tema, mencingaknya belum, permanen saja, belum. Bang, ninggal fotonya di perempat Kediri, dia nyalon. Oke. Neng mata. Ini apa, nyelak? Nyelak jit kurang. Itu sih kenapa cang kéné. Hah? Besik cuman suara. Bisa hilang, gamang aman. Kalau di Banjar, Ajan tuh, kalau barang kan Banjar aja nih. Ada. 800 cuma kebaya 14 man suara tuh. Ini tanah Astungkara. Astungkara. Nawang si tongos ngejang Astungkara, eh. Sabar, mun cukup. Atau sabar, nggak? Oh, tuh. Aco bet nawang gengki. Iya, makanya cang oleh jak bapan cangé. Lebih ngalih mitra pang sukses di mitra gitu. Nggih, malu keras-keras. Ada sing nak gelem mulian ngayah. Harus ikhlas ngayah. Cang nak konsisten dari dulu, den membo, membo. Konsisten. Sing, tenang kéné. Kanti sing ci gelem. Coba meningkén, kurenan meningkén, kurenané. Gawe jadi. Pegawai nggak? Mangkat. Ané né to. Né kulitné putih to. Selam, putih, selam. Putih to. Selam. Putih ci. Putih to. Pun buka katih. Nah, cang lah. Nah, ci lah. Yang penting kan pegawai, ané manggil soroh gubernur, bupati kita manggil. Jadi di dinas koperasi, magaé koperasi merah putih, ya ngurus. Eh, asli. Dadi kabid jadi, uman mobil pribadi, mobil dinas, kija-kija nak sing nu cang ngateh, sopir ngateh, menék Innova. Menci. Bener aku, menék Innopi. Aslam kuku, kadi sing ngon nih yang nyingkir. Sing percaya kan? Nah, mara ngelah kurenan panggil bupati, panggil gubernur, kubut si kampanye. Nyata to. Nah, melali pok apa nate nah, rumah kaki ya. Sing sombong aja. Dadong ci Tuhan manggil kaki biasa-biasa. Apa? Tuhan. Mati itu. Cang pamageneng kema mamiut. Mamuit. Nyang ngaten kurenan ci marah. Sopir. Dadong ci banjar ngaten. Wadah, tegak aja main-main, dok kadén ci. Panggil patenya, panggil langsung. Eh, aduh, sengak gelem mulian ngayah. Tenang dia. Sebenarnya dini ini mau balik nawang ci. Iya. Nih, mau jemput, nih, nuduh karpet. Depan kan lawak, Pak. Sing di anak nuduh karpet. Sing gitu, sing nak Ida Betara nu ngadeg. Ngadeg. Kan akhir bijak Ida tedun terang. Semeton nak bakti di. Jero ganing Ida dikeliki begitu tedun Betara terang jam 6.30 dong kan terang. Napi nawang, napi nawang kan titiang dané Gusti Jero Patih. Yé, ci konen mau ngigel nak pengen tabuh. Apa tahu aja. Latihan kan goncangnya mulai mekelo ci alu-aluan. Nama kan Gusti Patih. Ah, apa yang ngotot? Bukan kan. Udah aluan, cara ngentut aja ngigel. Orang nih malas bene cara kayu soto. Ya malu-malu timpalnya mah kepek latihan berbulan-bulan langsung Gusti Patih. Sing maksudnya nak genang gambar sih. Cang Mang Bansos sugane. 2029 saya akan maju lagi. Ingat coblos saya nomor berapa nih Kayanto? Diolas. Diolas gaeneng tongos luung gambalne nah nyanan jemaan tersendiri. Ke gambalan punggalan Ida Betara jemaan. Mas Bupati mangku paling gede. Mana Betaranya? Mana Betaranya? Jok losmen barong. Losmen mah. Los ini siapa? Los. Iki marap keto nek gas galung minyak minyak Betara. Ngeras-ngeras satuan. Yen mekelo-mekelo nih ya, nah, nah, nah. Pan sekat semang sepalan mekemit di Pura Dalem. Ya ngeras-ngeras satuan ci. Betara ya meya kan? Saja. Apa masalahnya? Mau genep jelik nih, Cang. Nyén. Cang jelik no. Pejak nyén. Orang no, eh. Pengen lu. Kan mau atur mau genep tuh mau buka gedong jelik mesti nyelet ya. Kejar pesannya. Yén mani getep ci melayah rangno kene rangno ngomong. Langsung rangno oh ngewe oh ngewe. Mana nikah gitu. Len, Bang, mau gambar. Mayo yang nangkel patih liyo. Oke, nek gamel. Kita nek tungtung tangis, tungtung tangis. Tungtung sahur. Apa sih kawan lemot-lemot. Pelok saja benar apa gagal. Yo. Iya. Iya. Cang kena tuh. Nah, yo tim sukses lah. Nih tukang isi pajang, konyong isi bedang, pokoknya petugas kan. Enggak mau biasa. Nah, nah, ngigal, ngigal, malu ngigal. Oh, kondang. Yun. Ngigal, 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 benong ayam, benong masolah. Lawan nyelodong dadapan. Gaya igal di jero dijak pelan botol. Kalau nak tahu tepuk kaki. Mungkin dia nak jejak pelan Apa sau ci to, apa sau? Nu. Iki sendiri nah, ya nak lemah jantung. Dia jangan jelema ini rasa. Awas, awas, sira. Apa nanoan cah kediri ngaput dengan apa? Pinakin nawekan titiang Gusti Dané Patih. Pesu nih, Boy. Sampah bangké. Né nak calonarang, né pang tawang, apa suksma nak calonarang? Bosan banget suksma. Gitu, sing pang nawang raga arti né. Oh, dari ini. Kan tahu nih. Oh, bener ya? Oh, kelis jalir, kelis jalir gitu. Ya, sekajo-kajo. Itu sanjoto. Salu baju é, da agam geneng. Dija mirip gelah guru. Sing udian né. Nempo jero mangku dalang dumbio. Sekaja-kaja. Sekelon-kelon. Ayo ngoto. Saluk baju é, agam banci é, gelem nasé. Ada sing nak gelem mulian ayah. Yang penting tulus ikhlas. Lu bolehnya mau sekarang ini seganggu. Nah, sekarang aku mau yang Yang sekarang alit makan dulu. Nah, sugih apa punya jemaah? Nodio, nodio nak ya rapat lu pengurus itu. Hidup nih. Bingung kan. Anu cén kadén matiang nih. Yén matiang nih, patih mati gitu. Jadi gini, gumine kerupuk. Saluk baju ah. Saluk baju, saluk baju kan nangkil jani. Si kéngkén. Jelema kéngkén ajak nangkil néné nah. Pemanding baju ci nyelap baju. Oh, ya tawang jelema penyakitan. Aduh, jelema tawang apa sih jelema né? Sing dangus wae. Banding ala jak YouTube. Wéh, tuh, tuh, rekam. Yakin baju ci pang tawang. Kéné. Ayo, inilah pesonanya Bali kita hari ini. Ini malu nyul tumben kaki ningalan. Adi marwa ki tumbuh kulit muda ini. Apa kulit muda? Badas nih, badas. Bule. Badas kok bule. Nah, Luung bon awak ki, luung bon peluh ci kemamal aku benang kangin. Apa tuh? Tingas. Rekam nih. Rekam jangan lupa baju. Eh, rekam, rekam. Ini mau lagi. Ya keruat. Elok. Nung lima, nung lima. Ayo kencing ngeluar lima anak sarung kang besiak. Ada legu santul, ada legu santul. Nyas liak. Tuh madan kulit ci kulit wayah. Apa kulit wayah? Ini mesum kulitnya. Nah, ngaran dek kerapat kerepet tangkilan dari Gusti Patih naik. Cang nongosin ci nyaluk baju kan 15 menit nih. Ini sekan dong kamu itu lah. Ini kulitnya. Lu kulit ci cara tunun dongkang gini. Salah, salah, salah. Ya repot kan jadi. Ini ngangkat barangnya, musuhan. Liman ci kedang, liman ci kedang. Ini, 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 kenuang. Kenuang. Benug. Oh, lu ngencang semua. Benug. Lemos sing ada beres nih, Bu. Emang nih ya beres. Patah. Niki Pak YouTube nih jelema paling beres ini, Pak. Iya, morin di pas ada beres, mana ci paling beres ya jelema? Ada antara aja, lu kan kang paling tua deh. Dija ci masuk? Di SD Negeri 6 pidan. Kan orto SD. Né kuliah. Dija? Ramadewa. Tuh kampus Tanjung Mungkar. Warmadewa. Fakultas apa? Unud. Wah, orang ibu. Oh, ngorta. Benar, benar, maju, benar. Bikin tangkil. Tuh, gua kayu sotong ajak ngorta. Oh, bikin memendak ngaturang. Matiang, matiang kaset, matiang. Matiang kaset, eh. Apa kaset mesin siapa? Ya. Lulus. Nggih, mijil kaluar atu. Waduh, ati-ati aja. Oh, diri raja. Patut palungguh ratu pinaka adipati.